Alexis y hoy vamos a hablar de los tipos de campirteros gay. Un tipo de campirtero gay, campirtero, ay la concha, campirtero, campintero, eso que hacen madera, no sé, campirtero, algo así. Un tipo de campintero gay, este tipo de campintero gay. Y otro tipo de campintero gay. Este. Y por cierto le quería presentar al palo golpeador de gays. ¿Hay un gay por allá? ¡Pum! Bueno, le quiero mandar un saludo a unas personas que no conozco porque no sé, no tienen el nombre, nada, que compartieron mis videos. No, mentira, que lo van a compartir si todavía no soy muy famoso. Bueno, esto fue el video de la semana. Si te gustó, por favor, escribe me gusta aquí abajo. Y si no te gustó, también. Y si te gustó, suscríbete. Chau. One, two, one, wow, wow.